Hola amigos de YouTube, el día de hoy vamos a hacer un nuevo, un nuevo unboxing. ¿Lo compraste tú, Yota? Sí, déjame hablar. A ver, el día de hoy vamos a abrir este juguete de un robot que es una copia de una marca de Lego muy antigua que se llamaba Bionicles. ¿Eso es tuyo, Yota? ¿Eso es tuyo? Sí, es mío. A ver, este es una copia de marca Bionicles, como lo sé, por la forma en que venía y porque ya había visto videos sobre que era Bionicles, a pesar de que nací en años donde era un bebé y ni siquiera me interesaba Lego, pues, o sea, ya conocerlo, o sea, ¿cómo te explico? Sí lo conozco, pero por medio de videos así como que pasó con esta marca y esas cosas. Entonces, esta es una copia china de Bionicles. Vamos a ver, vamos a ver. ¿Piensan que es una marca o qué? Las instrucciones están un poco chafas, muy cutre todo, pero bueno, vamos a abrirlo y ¿Vamos a abrir? vamos a tratar de comprarlo. Vamos a cortar el cuchillo. No tengo aquí un Bionicle Vamos a porque cortar cuchillo. no tenemos aquí un Bionicle porque obviamente los Bionicles son muy difíciles de conseguir hoy en día. Entonces solo traje este mech que yo mismo me construí. Tal vez haga un tutorial, no sé si ustedes quieren que haga una pregunta, no sé si ustedes quieran que haga un tutorial sobre este mech, pero es una pregunta, o sea, no sé si ustedes quieran. ¿Qué les parece si hacemos un tutorial de este mech? Que está bien chido, está bien articulado como pueden ver. Y con un cañón, ya saben. A ver, no, espérate, no hay que cortarlo así, es simple. No necesitamos el cuchillo, con esto simplemente lo abrimos. Vamos a ver qué es. Vamos a abrirlo. Vamos a abrirlo, sí. A ver, vamos a ver qué sacamos. Sácalo tú. No grites tanto, no grites tanto. No quiero que nos quedemos fuera. ¿Cuántas piezas? Sí, cuántas piezas, pero a ver. Aquí tenemos lo que vendría siendo el cuerpo del Bionicle. Obviamente no es el original. Es mucho más pequeño si se dan cuenta. ¿Qué dijimos sobre el video? Sí. A ver, entonces aquí tenemos las instrucciones que son. A ver, pata, pasa. Es Incredible Warrior Build Building Blocks. O sea que son bloques, guerras de bloques. No sé, espérate. Ah, no, guerreros de bloques, pues. ¿Esto por qué parece el logo de Transformers? Pero en rojo, es un poco raro esto, sospechoso, ¿no les parece? Pero bueno. Aquí va tu Primero mano. lo que hay que hacer es aquí. Nos dicen lo que hay que hacer, pero eso vamos a grabarlo en cámara rápida, así que no se preocupen. Antes de empezar con el armado, aquí les queremos mostrar las piezas que tiene. Tiene unos cuantos, la verdad. Y la verdad, no son demasiados. Bueno, creo que no son demasiados, al menos que si los den. Bueno, es hora de empezar con el armado, pues, el proceso, pues, obvio. De armado en cámara rápida. ¿Por qué? Porque sí, vamos a poder y vamos a quitarle mientras esto. Para contarles que vamos, aparte de la sección de series que hemos hecho ya, porque empezamos a hacer Super Mario Friends, vamos a hacer otros como estos de unboxings. Unboxings, no sé por qué, se me ocurrió la idea y es que hace mucho tiempo que no hacemos. Hey, por favor, déjame hablar. A ver, como les iba diciendo, esto no se quiere zafar por alguna razón. Esto pincha un poco, la verdad es un poco peligroso, no creen para los niños que van a jugar aquí solos. No están pensando ustedes, ¿verdad que no? Benditos chinos. Benditos chinos. Desgraciado que te gusta. Cortamos esta parte. Corta esta parte así con cuidado, con cuidado, córtalo acá, como sin cortar la pieza. Con cuidado. Ya, presiona. Presiona. Ah, cierto, acá. Presiona. Ahí está, ya. Ahora tenemos una mini pieza que es un poco. Puede perder. El otro, con cuidado. Acá abajo, sí, con cuidado. No me cortes, no me cortes. A mí no, a la pieza. Aquí, mira, aquí. Ya está. A la otra parte de acá. Con cuidado. No, ahí no cortes, ahí. Aquí. Ahí. Vale. Ya está. ¿Cortalo? Vamos a sacar la pieza. Bueno, vamos a empezar ya con el procedimiento de armado, ¿vale? Ahora vamos a empezar. Cámara rápida. 1, 2, 3 y. Bueno, ¿se ve bien o se parece? Sí parece o no parece, díganme. Ahora vamos a compararlo con esto. Un mech y al parecer son medio del mismo tamaño. Si no fuera porque el mío estaba pachoncito, pues un poco más bajito. Ahí, se ve cool, pero hay algunos errores como por ejemplo que las articulaciones se pueden cayendo. No las articulaciones, sino esto. Sí, ya vi la mochila, sí, ya vi. Le vamos a ganar cayendo de esta parte. Bueno, si la haces muy brusco, sí. Pues, la cabeza está bien. Esta parte tal vez sí. Y lo de los. Esto se puede pegar muy fácilmente. Así que hay que tener un poco de cuidado ahí. Y las piezas están un poco chafonas. Mejor dicho, están muy chafonas. Ya, hay que hacerlo una vez. Esto es una. No sé,
esto es una basura sacada de las ideas de Lego. Así que mátalo tú. Así que tú, mátalo. Ya está, ya lo matamos, obviamente era muy obvio. Bueno, gracias, amigo. ¿Vamos a hablar? Entonces, ¿Vamos a hablar? está bien. ¿Qué te parece, David? ¿Te gustó? Sí. Lo único que podemos decir es que sí. Bueno, yo. Lo único que puedo decir es que está chido. Sí. Está chido, sí. Y por supuesto que es una buena figura, pero también hay que tener un poco de cuidado cuando vais a jugar con ella. Por ejemplo, no puedes hacer así. De repente se puede, pues digamos, echar a perder así. ¿Ves? Se cae esto de tanto movimiento que le hacemos. Y es que es un poco... Ay, yo pues, quiero. y bueno, se caen también estas piezas de acá que yo creo que ni te sirven de nada, que te da estética, pero bueno. Ustedes díganme, si se parece un poco a los Bionicles. Yo no que sí un poco en Yo te quiero ese. pero bueno, tiene una estrellita, es como Quiero. caballero superhéroe robot, pero bueno, está chido la verdad. Ay, yo quiero Yota. Y por supuesto que está chido. Yo quiero. Ahora solo falta otras cosas como por ejemplo la espada esta. La espada, digo, esta Bésame, bien. bésame. No sé, es estable, la No verdad. quiero. Y luego de repente... Entonces ya se le caen unas piezas de acá. ¿Y qué les parece? Toma, digo, te lo presto un rato. Ay, ponle a ese. Bueno, ya está. Adiós, amigos. Adiós. Es un poco corto, pero bueno.